Toroftún aijja 23 tarík Novembar 2019 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror mazé ICJ kuthot Bormar decór hókumotolla kes kúle de mamela yíanor babote Gembiyar hókumote ukil dóijje de ukilor dháiye Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goijjé de iínor babote mozbutor sáte dokument ókkol asé én hoiyóre boyan goijjé. Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi yó híbar hókumotor uñsotokkar zimmadar adde militarir uñsotokkar zimmadar ókkol loiyóre aijja duúnja razdani Naypyidaw mazé boithókot boiyóre ICJ kuthor mazé kiyólla aiyér de mamela iínor babote híbaye boyan goríbo. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote sáf sáf gorí boyan gorá zaibo. Hétolla buliyóre zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol añárar TMTV cenelor hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe foóñsaibolla buliyóre aros gorá zar. Bormar decór hókumote Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goijjé de, insánor hókore mari goijjé de mamela iínor babote UN óite sára duniyar loi miliyóre ham gorí zaibolla buliyóre UN or sekretari Antonio Guterresor especial nomainda Christine Schraner Burgenaye Bormar decór hókumot adde militari ókkolóre aros goijjé. Novemboror 12 taríkor lóti cúru goríyóre 21 tarík foijjonto Bormar decór mazé sófor goijjé de thaimor mazé hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkol loi dol óiye, militarir uñsotokkar lidar ókkol loi dol óiye. Héndilla Bormar decór hókumotor uñsotokkar lidar adde militari ókkol loi dol óiye de thaimor mazé insánor hókore mari goijjé de mamela iínor babote Bormar decór hókumote UN loiyóre sára duniyar loi miliyóre ham gorí zaibolla buliyóre híbaye aros goijjé. Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi nize baze ICJ kuthor mazé uçíbolla buliyóre fáisala goijjé de yíanor mazé yó híbaye becá-becí kúci zahir goijjé. Arkan Stator Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór zalem sekuriti fors ókkole jenosaid goijjé de iínor babote mozbutor sáte dokument ókkol asé én hoiyóre Gembiyar hókumote ICJ kutholla buliyóre ukil dóijje de ukilor dhái Foli Hek de íbar torfóttu boyan goijjé. Amerikar mazé asé de Foli Hek buli hoiyóre ukilor dhái asé de ukilor dhái híbare Borma de Bangladecór bordaror doriyar dormiyanor mazé fósad óiye de thaimor mazé Bangladece ukilor dhái híbare dóriyóre zittíl. Ehóno Gembiyar hókumote ICJ kuthor mazé kes kúle de yíanor babote ukilor dhái híbare dóijje. Ukilor dhái híbaye Arkan Stator Ruáingga musolman ókkolóre Bormar decór hókumote jenosaid goijjé de mamela iínor babote UN or fact finding komishinor torfóttu dokument ókkol tola goijjé de híin asé. Ar setilaitottú loiyé de dokument ókkol asé. Ar UN or espart ókkole héndilla Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goijjé de mamela iínor babote dokument ókkol tola goijjé de iín asé. Iínore ICJ kuthor torfóttu kensel gorí nofaribó én hoiyóre Gembiyar hókumote ukil dóijje de ukilor dhái híbar torfóttu boyan goijjé. Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi yó ICJ kuthor mazé kiyólla aiyér de héçe ki ki ham ókkol goríbo de mamela iínor babote aijja razdani Naypyidaw mazé híbar hókumotor uñsotokkar zimmadar ókkolóre dhakiyóre ar Bormar decór hókumotor militarir uñsotokkar zimmadar ókkolóre dhakiyóre híbaye boyan goríbo én hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Bormar decór hókumote intarnecenal honó kuthor mazé hítara nuçíbo én hoiyóre yar age inkar goijjíl. Ehón ICJ kuthor mazé kes kúle de thaimor mazé Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi nize baze uçíbolla buliyóre fáisala goijjé. Bormar decór bútoror loiyar adde ar Bormar decór héndilla palimen membar ókkole mamelaré inkar gorónot nuáre, nize baze uçíyóre defa gorón dán bála óibo én hoiyóre mocuwara diyé de hétolla buliyóre Bormar decór foren ministar Aung San Suu Kyi nize baze ICJ kuthor mazé uçódde én hoiyóre kessú siyasotoré báfe de murubbi ókkole hoór. Butidongor fuke adde doine Caino Dimuli hoiyóre Ruáingga musolmanor fara asé de fara híyanor dhake Sain Dimuli hoiyóre ful asé de fulor mazé gáñthi bañdí táikke de Bormar decór bodhar gard lonthing adde militari ókkole ful íbattú Ruáingga musolman ókkol háñçiyóre farai zaite 1000 tiañ dóre lowa cúru goijjé. Novemboror 19 tarikor mazé Caure Muli hoiyóre bóin asé de híyanor Théitubo hóde fara híyanottú kessú Ruáingga musolman ókkol ham goríbolla zadde thaimor mazé ful íba faradde ottór mazé bodhar gard lonthing adde militari ókkole hítararé cek goijjé. Cek goríyóre baade tuáñra ful farai gilé 1000 tiañ dóre diya foribó én hoiyóre maiggé. Ruáingga Musolman ókkole añára din mozuri 5000 tiañ dóre ham gorí hái de, hín loiyóre añárar femili salai no fari, hín tin tuáñra 1000 tiañ loile añára keéngorí soliyum, en hoiyóre ítara hoiyé. 1000 tiañ dóre dile fare faribá, noóile no faribá, en hoiyóre Ruáingga Musolman ókkolóttun ful faraite 1000 tiañ dóre loiyé. Tiañ loiyé de ítara óilde Muhammod Rofik, bafor nam Abu Sidik, Abu Bokkor, bafor nam Muhammod Sidik, Nazir Husen, bafor nam Abdul Cukkur, Ali, bafor nam Abdul Cukkur, Jonnatullah, bafor nam Muhammod Kasim. Novemboror 18 tarík dinot 3 baze Butidongor elakar mazé Tem Micong buli hoiyóre fara asé de, híyanor uzu zadde Muhammod Kasim, bafor nam Nagu ar íbar zefua ítara duní zon zadde thaimor mazé Lawede Bozuencong buli hoiyóre fara asé de, híyanor óicoremu sá dekadde sere Rocite ítarare dhaikké, dhahaiyóre baade ítarare sek goijjé. Sek goijjé de thaimor mazé ítarattú kessú no fa, ítarattú tiañ foicá cúna candi asé de híyanore lalsi rakí no fariyóre baade ítara ehón Minsu buli hoiyóre fulic asé de ítare telifón goríyóre dhaikké. Telifón gorí dhaikké mottor Minsu fulic asé de ítar de ítar tabbe Muhammod Riyad ehón ehón foóñiccé goi. Ítara ebe somazé WY tablet ó kessú fúañrati ainné. WY tablet ainné de hín ehón ai mottor Muhammod Kasimor gaar mazé golai diyé. Golai diyóre ítarattún accíl de 70 lak tiañ, íbar zefottu accíl de 20 tigol cúna hín háriyoré loi felaiyé. Hári loiyóre baade tuáñrattú WY tablet faiyí, tuáñrare ziyól maille bout bosór foijjonto duk faiba. Tuáñrattú zaibolla ekkán rasta asé, tuáñra inti zodi dái diloi tuáñra basiba, noóile zodi dái no zogói tuáñra ziyól háriba, en hoiyé. Lastottú ítara cúna candi hín héddur mazé diyóre baade tará dái giyói. Ítarattún fulice hári loiyé de cúna candi tiañ foicá hínoré farar óicoremu sere ar fulic adde fulicor tabbe Muhammod Riyad ítara sairó zone borat sorat goríyóre hái felaiyé. Fulicor zimmadar Minsu hoó de híbaye Ruáingga Musolman ókkolóre óiya no óiya bahana lagaiyóre Butidongor tounor mazé ek házar Ruáingga Musolman ókkolóttun gunári luwat asé. Lawede Bozuencong hoó de fara híyanor óicoremu sá dekko de híbaye yó Ruáingga Musolman ókkolóre óiya no óiya bahana lagaiyóre ek házar tiañ foicá gunári luwat asé. Fara híyanor mazé age 300 foijjonto gór accíl, ehón beci sá beggúlun Bangladecor mazé zaiyóre 20-25 cánani gór asé. Ziín niki Ruáingga Musolmanor gór ókkol asé, híinoré beci kiniyóre ek ite ek házar hái feler en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Gota hailla binna 7 baze Cottor elakar mazé Kaladen doijjattún Bormar decór hókumotor militarir nevi ekkán zadde thaimor mazé Arkan armiye guli salaiyé. Arkan armiye guli salaiyé de thaimor mazé Bormar decór hókumotor militarir torfóttun ó nevittún guli salaiyé. Guli salanor zoriya Cottor elakar mazé Titto buli hoiyóre fara asé de híyanor duwá Mog pablik gáil óiye. Héndilla Miyebun tounor elakar mazé Kendoji buli hoiyóre fara asé de híyanor dháke yó Bormar decór hókumotor militariye gota hailla diyán helikoptar estemal goríyóre larái salaiyé. Gota hailla helikoptar estemal goríyóre larái salaiyé de thaimor mazé pablik moijjé né náki gáil óiye yíanor babote saf saf goríyóre hóbor faa no za. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saité mone hoilé TMTV Ruáingga Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTVr hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTVr channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTVr taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.